Uansugwi nai di, khoroksa khairokmasingcha cherai tei o cherai thwimani yagulo o mang kwthwino antim sanskar khlaibai akobai bono ha bisingrogo phobwi rwo joto ritual tei riti niti paibaiwi. Aboni yagulo 3 din ni yagulo kheno teisa khobor mano je o hakor eba khe ba o kobrani bisingni hoite mang kwthwi kwmajak hinwi. Obo hai khoborrokno khwnawi sabole kiriya tongnai. Obo belai kheno kirijaknai kokno, tamni hinkhe bo thwiwi se paikha, bini mangno phobwi rwjakha ha bisingo, hinkhe bo bahai khe le ha bisingni sak saichung bwchawi phai mannai. O kokrokno uansugwi naima baino sago kwchangma bothrai thaio. O kirimasingcha gotna gotikha, omo real story, kubui koktwma. O story wngkha Uttar Pradesh ni Kushinagar ni simi o koktwma nukjagwi phaikha. O hakorni kwmajak mang kwthwi koyek kilometer hakchalono mobile tower ganao kwlaijak mankha. Mamla wngkha o cherai thwimani 10 bosor umorono bo kaisa rog manjagwi thwinani nangkha. Bini bupha hinkhe Mumbai o masturi ni samung khlaio. Tei bupha hinkhe ah jagao tongwi samung khlaima bai bwsajwkni sori hamya hinwi khobor khwnawi arono hoite bo direct Uttar Pradesh o sokphaikha. Tei o rog belai kheno bariwi thangma bai sak sori kebel wngwi 19 July ni salo o 10 bosor umorni cherai langma chonani nangkha. Tei aboni yagulono joto riti ribasno twiwi ganani kaisa kabrasthano o cheraino phobwi rwkha ah jagao. Phiya ba 3 dinni yagulo 21 July ni salo je wngmani obo joto borokrok lukurok nugwi belai kheno kirijakkha tei uanajakkha. Au uananani to kokno, tamni hinkhe bono joto riti ribasno twiwi ah jagao bini mangno phobwi rwmani yagulo phano o kwthwi bahai khe bo sak saichung bwchawi kubuni jagao thangwi kwlaiwi tongman. Nakiba bono onno borok de khurui akoi bono twlang khna, nakiba bo de burasa wngwi bwchai phaiphi khna hinwi parani joto borok belai kheno uanajak. Jodi bui khurui bini aro hakoro phobjak hano norwi khurui ah jagani tikhlai tuna phano kwthwi borokno le tamo samung, abagwi jotono kirikoro wnglaijak ah jorao parani joto lukurok. 21 July ni salo ah jagao kabrasthan digio borok khoroksa thangwino tongmani, ah jorao nukha kaisa kabrasthan phobjak jagao ha khurjak tei gana gini harok bisarjak nukha. Jephuru gana thangwi naikha, o jagani mang kwthwi kwmajak nukha bo. Aboni yagulo parani joto borokrok no sawi joto khwnawi thangbaikha. Suchona manmani logi logi no police rokno bo inform khlaikha tei bini nokni borokrok bo belai kheno uanajak. Police rok tei forensic team rok joto sokphaikha. 200 meter ni bisingo police rok searching operation khlai laikha tei o cheraino naituk laikha. Tei naitukmani yagulo aboni sai koyek kilometer hakchalo naimani yagulo mankha je kaisa mobile tower tolao kwlaijak mang kwthwi. Tei o mang kwthwini sago kunu ri chum kwrwi. Puila nuknai Masur Khan bo nugwi belai kheno uanajakkha, hinkhe bo tamo sakha, norok bo kisa bini khuktwi khlaiwi khwnawi naidi. मैं बस उसका पैर देखा, पैर देखा तो डर गया और मेरे साथ जो था वो देखकर भागने लगा, तो मैं अकेले पड़ गया तो चिल्लाया, तो ये गांव के लोग आए और देखे तो वहाँ पे लाश पड़ा हुआ था। पूरा नंगा था और दो चार कपड़ा उधर साइड में पड़ा हुआ था और दो नंगा था और ऐसे मतलब शरीर पे कीड़ा चल रहे थे। ये कौन कौन सा कपड़ा था जो बगल में कीड़ा पड़ा था? क्या कपड़ा था? वो कुछ हिजाब था और क्या नाम बोलते हैं, साड़ी था। Parani joto lukurok kirikoro wnglaijak, tontro montro rokni se kam wngkhana hinwi, kunu ujarok se khlaikhana obo hai rok hinwi. Phiyaba o bwrwi cheraini bupha hwnkha hinkhe omo kahai rokno maniya, bo bini bwsajwkni bagwi justice naio. Tamni hinkhe bo to kaisa bemar ni bagwi se thwio ba, bono sabole tontro montro khlaiwi tongnai hinwi. ये को बुखार आया था, अब बुखारी से सब हुआ था। उतने टाइम मैं मुंबई में था। 15 तारीख को बुखार आया था, उतने टाइम मैं मुंबई में था। मैं 17 तारीख को सुबह 10:30 बजे एयरपोर्ट पहुंचा हूँ गोरखपुर, वहाँ से मैं 11, 11:30 बजे मेडिकल कॉलेज पहुंचा हूँ। और उसके बारे में पूरा हमको ये नहीं है। अच्छा, 19 तारीख को डेथ हो गई। हाँ, 19 तारीख को रात, 18 तारीख का एंड, 19 तारीख के स्टार्टिंग में 1 बज के 20 मिनट या 25 मिनट पे वो ऑफ हुई है मेडिकल कॉलेज में। यानी जो आज डेड बॉडी कब्र से निकाला गया था, हाँ। तो आज तीसरा दिन। ये, हाँ, आज तीसरा दिन है, आज सुबह हुआ है। क्या शक लग रहा है क्या आपको? आपके हिसाब से क्या लग रहा है? शक इसमें हमको शक करने जैसा कुछ ऐसा नहीं लग रहा है। अब जो भी है, कानून अपने हिसाब से इसका ये करे और जो उचित न्याय है वो मिले। ऐसा हो सकता है जैसे तंत्र विद्या के ये सब पे हम लोग भरोसा नहीं करते, ये सब पे हम लोग बिल्कुल भरोसा Tei tabukni dino omo hai wbo wngwlak hinwi bini bupha hinkhe omo hai kokrokno poito khlaio. Tei jesabo wngkhana obo borokrokni kamno wngkhana hinwi bupha sawi tongkha. Hinkhe police rok tamo sakha oborokno bo kisa khwnawi naidi. कब्र से वो शव गायब है, जिसके संबंध में सूचना मिलते ही तत्काल पटहेरवा पुलिस द्वारा मौके पर पहुंचकर जांच किया गया। जांच के क्रम में शव की बरामदगी कर अग्रेतर विधिक कार्रवाई की जा रही है। प्रकरण में पुलिस के द्वारा सभी तथ्यों की गहनता से जानकारी कर अग्रेतर विधिक कार्रवाई की जा रही है। मौके पर शांति